Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Енри ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Раҫҫей команди Германи тата Франци командисене хыҫа хӑварса мала тухрӗ унта. Чемпионатра Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко та пулчӗ. Ӑмӑртусем иртекен Олимпийский стадиона ҫеҫ мар, ытти спорт объекчӗсене те хак пачӗ вӑл. Федераци министрӗ чи малтанах Росинка физкультурӑпа сывлӑх центрне ҫитрӗ. Кунта ҫӑмӑл атлетикӑн хутӑш ӑмӑртӑвӗсен Раҫҫей спортсменӗсем тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Эпир Чӑваш Ене юратрӑмӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарта спортӑн ҫак тӗсӗпе ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Вӗсем ҫулла кӑна мар, хӗлле те пулаҫҫӗ. Виталий Мутко Росинка центра хак панӑ май вӑл ҫӗршыв шайӗнчи спорт центрӗ пулма пултарассине каларӗ. Кунта наци командисене хатӗрлеме май пуррине пӗлтерчӗ. Унтан Раҫҫей спорт министрӗ Михаил Игнатьевпа пӗрле маунтинбайк центрне ҫитсе килчӗ. Ӑна Шупашкара 500 ҫул паркра ҫӗклеҫҫӗ. Кунтах велотрек, ятарлӑ трасса та пулӗ. Ҫавӑн пекех спортзал тата бассейн та вырнаҫӗҫ. Халӗ кунта Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ ҫиччӗмӗш велоспорт шкулӗн вӗренекенӗсем хатӗрленеҫҫӗ. Малашне Раҫҫейӗн маунтинбайк команди те тренировкӑсем ирттерме пултарӗ. Ун йышӗнче чӑваш спортсменӗсем те сахал мар. Ҫавӑнпа центра Чӑваш Енре ҫӗклеме палӑртнӑ та. Унсӑр пуҫне хулара пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫиччӗмӗш спорт шкулӗн ертӳҫи Валерий Мулендеев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек центр Раҫҫейре урӑх ҫук. Виталий Мутко ҫавӑн пекех нумаях пулмасть уҫӑлнӑ пӑр керменӗнче те пулчӗ. Ку керменте пӑрпа эрешлесе ярӑнассипе тата хоккей ӑмӑртӑвӗсем пулӗҫ. Виталий Мутко пӗлтернӗ тӑрӑх, регион правительстви физкультурӑпа спорта аталантарассишӗн сахал мар вӑй хурать. Вӑл ҫак спорт объекчӗсем Раҫҫейри чи лайӑх центрсемпе пӗр ретре тӑнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов, Андрей Спиридонов. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Виталий Муткопа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Виталий Мутко Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пӗрремӗш вырӑна тухнӑ ятпа саламларӗ. Ҫав тери лайӑх турнир пулчӗ. Сирӗнпе чӑннипех те мухтанатӑп. Малашне те пулӑшу кӳме, сире валли кирлӗ пек пур условисем йӗркелесе пама тӑрӑшӑпӑр, терӗ министр. Ҫавӑн пекех вӑл ӑмӑртусене ҫав тери ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн Чӑваш Республикин Правительствине тав турӗ. Раҫҫей спорт карттинче Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар пур. Ҫакӑн пек пысӑк мероприятие йӗркелесе ирттерни пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Кунта ҫынсем чунтан тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чи пахи, ӑмӑртусене курма килнисен хаваслӑ туйӑмӗ пурин кӑмӑлне те ҫӗклесе ячӗ. Эсир Раҫҫее ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе хӑвӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тума пултартӑр. Чӑваш Республикинчи Шупашкар хули пурин чунне те ӗмӗрлӗхех асра юлӗ, терӗ Виталий Мутко. Унӑн сӑмахӗсемпе килӗшсе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Барзаковский ҫак ӑмӑртусене йӗркелесе лайӑх ирттерни Чӑваш Республикин ҫӗнтерӗвӗ пулнине асӑнчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев спортсменсене пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ ятпа саламларӗ. Республикӑра малашне те спорт объекчӗсем ҫӗклессине пӗлтерчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ӳстерме тӑрӑшӑпӑр, терӗ вӑл. Европа чемпионатӗнче Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди мала тухрӗ. Германи иккӗмӗш, Франци виҫҫӗмӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Чӑваш правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларӑва та сумлӑ ҫак ӑмӑртӑва пӗтӗмлетнинчен пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн тапхӑрӗ республикӑра мӗнле иртни ҫинчен калаҫрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне шкулта вӗренсе тухакансем 14 предметпа тытаҫҫӗ. Историпе, обществознанипе, литературӑпа, физикӑпа тата ыттисемпе. Аттестат илме вӗсен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ытти предмета хӑйсен ирӗкӗпе. Кӑҫал математикӑпа 2800 ытла каччӑпа хӗр хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме шутланӑ. Вырӑслипе 6000 ытла ҫын. Ытти ҫулхи пекех физика, истори, биологи, хими суйласа илекенсем нумайӑн. Экзаменсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗртме вӗҫӗнче резерв кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен иртекен вырӑнӗсене юлашки икӗ ҫулта видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене 230 ҫын сӑнать. 30 пунктра онлайн йӗркепе кашни вӗренекен мӗнле ларнине, экзамен ыйтӑвӗсене хуравланине курма пулать. Кӑҫал экзамен вӑхӑтӗнчи йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем самай чакнӑ. Ҫапах та вунӑ ҫынна шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн тата телефон илсе кӗнӗшӗн экзаменран кӑларса янӑ. Вӗсем ҫитес ҫул ҫеҫ аттестат илейӗҫ. Ку тӗслӗхсем Канаш, Шупашкар хулисенче, Комсомольски, Патӑрьел, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче пулнӑ. Регина Кубайкина, Расиль. Мухаметов, Республика. Чӑваш Енри «Единая Россия» партин праймеризӗ вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа парти республика Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнакан кандидата палӑртрӗ. Праймериза сакӑр ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем маларах палӑртнӑ пилӗк суйлав участокӗнче хӑйсен программипе паллаштарчӗҫ. Суйлав Етӗрнере, Шупашкарта, Патӑрьелте, Канашра, Ҫӗрпӳре иртрӗ. Патӑрьелӗнчи тӗлпулӑва уҫнӑ май регионти парти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗ пулма сакӑр кандидат кӑмӑл тунине пӗлтерчӗ. Вӑл шутра вӗрентекен те, тухтӑр та, общество деятелӗсем те пур. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче «Единая Россия» парти пуҫарнӑ программӑсене пурне те малалла пурнӑҫласса шантарчӗ. Ача-пӑча сачӗсем, спорт объекчӗсем тӑвӗҫ, 2016 ҫултанпа ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклемелли программа хута каяссине каларӗ. Ҫавӑн пекех ҫынна кирлӗ пек аталанма условисем туса парасси, республикӑри пурӑнакан кашни ҫыннӑн пурнӑҫ шайне ҫӳллӗ шая ҫӗклесси тӗп вырӑнта пулнине пӗлтерчӗ. Кандидатсем пурте тивӗҫлӗ ҫынсем хӑйсене тӑратнӑ тесе каласшӑн. Хӑйсен программисемпе пире паллаштарчӗҫ, хӑйсен тӗллевӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ну, ҫак ҫынсем хушшинче ӗнтӗ маншӑн хамшӑн питӗ ытларах Михаил Васильевич Игнатьевӑн программи питӗ килӗшрӗ. Кашни кандидат хӑйӗн программипе паллаштарнӑ хыҫҫӑн парти членӗсем хӑйсен ыйтӑвӗсене пама пултарчӗҫ. Ытларах ял пурнӑҫӗ, ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем кӑсӑклантарчӗҫ пухӑннисене. Пире, ял ҫыннисене, ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын, ял нушине курнӑ ҫын, ялта ҫурал ялта ӗҫлесе курнӑ ҫын кирлӗ. Ҫав ҫыншӑн эпир паян Михаил Васильевич Игнатьевшӑн сасӑларӑмӑр та. Вӑрттӑн сасӑлава пурӗ 590 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Пур ҫӗрте те Михаил Игнатьев кандидатури ытларах сасӑ пухрӗ. Патӑрьел районӗнче уншӑн пухӑннисен 97 проценчӗ, Канашра 92 проценчӗ, Ҫӗрпӳре 94 процент хӑйӗн сассине пачӗ. Ҫак суйлав вӑл пӗтӗм демократи енӗпе процедурӑсемпе килӗшӳллӗн иртрӗ. Вот танлаштарсан ытти пӗр парти те республикӑра та, Раҫҫей шайӗнче те эп шутлатӑп, ҫакӑн пек процедурӑпа вот хӑйсен кандидатне суйламаҫҫӗ. Михаил Игнатьев хӑйне шаннӑшӑн, хисепленӗшӗн пурне те тав турӗ. Республика аталанӑвӗн программине малашне те туллин тата кирлӗ пек пурнӑҫласса шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Патӑрьел районӗнчи ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлекен предприятисенче тата фермер хуҫалӑхӗсенче тӑватӑ пахча ҫимӗҫ управӗ тума пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне 200 пуҫ ӗне валли вите хӑпартаҫҫӗ. Ҫак инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртекенсем патшалӑх пулӑшӑвне кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал мӗнле программӑсем ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшу йӗркисем улшӑннӑ-и, кун пирки ҫӗр ӗҫченӗсем ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Павловпа калаҫрӗҫ. Сергей Павлов министр чи малтанах пилӗк уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Тыр-пул пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах акса хӑварнине каларӗ. Ҫӗрулми лаптӑкне 1000 гектар ӳстернӗ. Малтан вара ӑна 3000 гектар ытларах лартасшӑн пулнӑ. Сергей Павлов ҫӗрулми кирек хӑш ҫул та тухӑҫ кӳнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та лаптӑксене малашне ӳстерме сӗнчӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли паракан пулӑшу мелӗсем кӑҫал та сыхланса юлнӑ, ҫӗннисем те пур. Калӑпӑр, ферма тӑвакансене кредит проценчӗсене саплаштарнисӗр пуҫне мӗн пур тӑкакӑн 20 процентне тавӑрса парӗҫ. Унта унпала усӑ курма пултараҫ ҫав предприятисем, кам ҫак пысӑк витесене 400 пуҫ кая мар ҫӗнӗ вите строить тунӑ чухне е реконструкци тунӑ пулсан вара 200 пуҫ ҫине реконструкци тума пулать. Пахча ҫимӗҫ управӗ тӑвакансене те патшалӑх пулӑшӗ. Анчах кунта йӗрки улшӑнать. Унччен тӑкаксен 30 процентне саплаштарнӑ пулсан, кӑҫал 20 процентне бюджетран уйӑрӗҫ. Анчах хуҫалӑхсен пахча ҫимӗҫе 50 гектартан кая мар, ҫӗрулмине 100 гектартан кая мар ҫитӗнтермелле. Техника валли паракан пулӑшу вара ӳснӗ. Пӗлтӗр ӑна туса кӑларакансен 15% йӳнӗрехпе сутмалла пулнӑ пулсан, Кӑҫал хак 25% таран чакӗ. Ӑна та хыснаран саплаштарӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пулӑшӑва илмелли майсене те тишкерчӗҫ, чылай вӑхӑт документсем пуҫтарма тивнине каларӗҫ. Ку енӗпе опыт пухнисем вӗсем ӑҫта ҫитнине пӗрмай тӗрӗслесе тӑма сӗнеҫҫӗ. Час-часах ку е вӑл йӑнӑша пула вӗсене тавӑрса пама пултараҫҫӗ. Именно паян кирлӗ вӗсем пире. Эпир калӑпӑр, уже августра пирӗн хамӑр продуктсем кайса пырать. Паян заготовка кормов, уход, Именно пӗтӗм пӗтӗм руководитель ыйтӑр-ха, паян вӗсем вӗресе тӑраҫ. Вот эх, ҫук ҫынсем ма килмеҫҫӗ. Сухаласа акакан кашни гектаршӑн элита вӑрлӑх, мелиоративлӑ техника, трактор-комбайн туянма паракан укҫа-тенкӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче программӑсем сахал мар. Кӑҫал ҫеҫ ял хуҫалӑх валли бюджетра 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Республики патшалӑх правительствине Михаил Васильевича тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем пӑрахмарӗҫ ҫав программӑна. Субпредприятисене поддержка пама 9 тенкӗ ытла пулса пырать. Халь федеральный хутшӑннипе кӑҫалтан 13 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та пирӗн хуҫалӑхра кӗскен кӑна каласан, вот пӗлтӗрхи ҫул 60 миллион оборот пулнӑ пулсан, 16 миллион ытларах питӗ веҫех субсиди, дотаци укҫа килнӗ вот государствӑран поддержка. Паян больницӑсенчи электронлӑ черет. Ку ҫӑмӑллӑх пурин кӑмӑлне те кайрӗ. Кашниех хӑйне меллӗ вӑхӑтра тухтӑр патне лекме пултарать. Анчах Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницине ҫӳрекенсем куҫ тухтӑрӗ патне ҫырӑнма май ҫуккине асӑрханӑ. Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пӗрле уҫӑмлатрӗҫ. Алена Табаковӑн ывӑлӗ кӑҫал пӗрремӗш класа каймалла. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха. Ҫапах та вӗсем ывӑлӗпе шкула каяс умӗнхи медицина тӗрӗслевӗ витӗр халех тухма шутланӑ. Пӗтӗм специалистсем панчӗ. Ну, ун пек проблема пирӗн пӑтӑрмах килсе тухрӗ окулист панчӗ. Вот специалистсем питӗ лайӑх кӗрсе тухрӑмӑр. Ну вот окулист панчӗ пӑртак йывӑртарах. Конечно, очередь питӗ пысӑк, халӑх нумай. Лекме те йывӑртарах. Регистратурӑра ыйтсан йӗркеллӗ лантарса параймаҫҫӗ. Хӑҫан мӗнле йышӑнаҫҫӗ окулистсем. Иккӗмӗш ача-пӑча больницин тӗп тухтӑрӗ Наталья Малова пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӑхӑтлӑх йывӑрлӑх офтальмолог декрета кайнипе ҫыхӑннӑ. Декрет вӑхӑтӗнче тухтӑра тепӗр специалист улӑштарӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗнче ӗҫлеме тытӑнӗ. Хальлӗхе вӑхӑтлӑх специалист ҫеҫ килсе ҫӳренипе ҫак йывӑрлӑх сиксе тухнӑ та. Ку больницӑна ҫӳрекенсем тухтӑр тулли графикпа йышӑнма пуҫличчен Ашмарин урамӗпе вырнаҫнӑ куҫ больницине ҫӳреме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Афанасьева ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫак ыйтупа депутатсен пухӑвне район ертӳҫи хӑй тухнӑ. Халӑх суйлавҫисем ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха Ильдус Минетуллин пурнӑҫлӗ. Ҫак кунсенче интернетри сайтсенче Михаил Афанасьева ҫул ҫинче ӳсӗрле тытса чарнине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем аслӑ ҫул ҫине тухакан «Шевроле Нива» автомобиле чарнӑ. Руль умӗнче Михаил Афанасьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма килӗшмен. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тӗлӗшӗпе виҫӗ административлӑ протокол ҫырнӑ. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗ ҫывӑхӗнче канмалли кунсенче тусан вӗҫрӗ ҫеҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗн кубокне илессишӗн автомобильпе ҫӳреме юратакансем ҫулсерен уҫӑ чемпионатра ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Марий Эл, Тутарстан, Киров тата ытти регионпа хуларан килнӗ автомобилистсем вӗсен йышӗ утмӑла яхӑн старта тухрӗҫ. Автокросс иртекен ҫул тӑршшӗ пӗр километр та 200 метр. Класне кура 4-5 ункӑ ҫаврӑнма тивет ҫак ҫулпа. Ӑна вара тӑрӑшса хатӗрленӗ. Чӑвашӑн пуласлӑхӗ вӑл питӗ мӗн пысӑк паянхи кун. Ҫамрӑксем те нумай хутшӑна пуҫларӗҫ, машинсене хатӗрле пуҫларӗҫ, потому что мӗншӗн тесен вӑл автоспорт вӑл техникипе ҫыхланнӑ ҫынсен мӗне спорчӗ. Унта вӑй-хал кӑна мар тата тӑн та кирлӗ. Пӗтӗмпех тӑвас пӗт. И мӗн калас килет, ҫамрӑксем нумай питӗ интересленеҫҫӗ. Шкул ачисем те паянхи кун мӗн тӑваҫ хутшӑнаҫҫӗ. И ваттисем те хамӑртан те ҫамрӑках мар, 55 ҫул ҫитетпӗр. Тӑвапӑр-ха, тӑрӑшапӑр, ватӑлас килмест. Тытса пырапӑр ҫамрӑксемпе пӗрле. Хавас. Ҫак ӗнтӗ соревновани вӑл, тӗрӗссипе каласан, ҫав республика пуҫлӑхӗсем тытса пынӑ пирки, анчах ӗнтӗ вӑл хальхи йывӑрта ҫак кризис вӑхӑтӗнче, тӗрӗссипе каласан, пулӑшусӑр ним те тӑвасси пулмасть. Автомобиль юсавлӑ пулсан нимӗн хӑрушши те ҫук. Чылай чухне авточупӑва хутшӑнакансем хӑйсемех ҫак машинсене пуҫтараҫҫӗ. Автомобиль спорчӗн Чӑваш Ен чемпионӗ Евгений Ремезов малашне «Калина» машинпа ӑмӑртӑва тухасшӑн. Ҫут ҫанталӑк пурпӗр ӑмӑртӑва улшӑнусем кӗртет, теҫҫӗ автокроса хутшӑнакансем. Ҫавӑнпа кирек хӑш кӗтменлӗхе те кунта пухӑннисем парӑнтарма хатӗр. Ҫавӑншӑн пухӑннӑ та вӗсем Чӑрӑшкассине. Юн вӗресе кӑмӑл ҫӗкленнӗ хыҫҫӑн асфальт ҫул ҫинче хӑйсене лӑпкӑ тытма тӑрӑшаҫҫӗ иккен. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне автомобиль спорчӗ енӗпе Раҫҫей Кубокне ирттерме те пулать кунта. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.